secret, mais aujourd'hui, un nouveau sentiment envahit son âme. Le moment est venu. Le village ne peut plus continuer à vivre dans la peur, il doit agir. Le gardien ne fait confiance qu'à quelques rares âmes dans le village, des âmes prêtes à risquer leur vie pour un avenir meilleur. Parmi eux, il y a Amara, une femme âgée, sage et déterminée, qui a vu la peur dévorer les cœurs des villageois pendant des années. Elle est l'une des seules à connaître son rôle et sa mission secrète. Elle lui apporte des informations discrètes, des rumeurs qu'elle entend dans les marchés ou dans les maisons, des détails qui pourraient changer la donne. Le gardien rencontre aussi Baba, un forgeron